Ne sesi oğlum? Cadı sesi. Nasıl bir ses öyle o? Ha. Hah, buradan mı geliyor? Evet tam da Hayır tam da Ömer. doğru bildin. Burada kimse yok. Ömer, orada kimse yok. Burada biri var mı? Bak, Aklıma buradan bence geliyor. o şeyler Yok. Aa, burada da yok Ömer. Bir dinleyelim bakalım sesi. Nereden geliyor? Hah, oradan. oraya baktık. Orada kimse yok. Evet. Şu evden gelebiliyor olabilir mi? Gelin bir bakalım. Aa, Ömer sen önden git. Bak hala geliyor. Buradan mı geliyor acaba? Aa, Onun anahtarları da burada. evet. Tık tık tık. Aa, burası nasıl sıcak bak, dışarısı soğuk. Burada da yok ses. Aa bak şurada delik var. Nerede? Aa, aha, burada geliyor sanki. Nereden gelebilir çocuklar? Burada da... Aa, Ömer. Ses buradan geliyormuş. Bunun içinden. Duyuyor musun? İnanmıyorum. Bu Alaaddin'in sihirli lambası değil. Nasıl ses gelir bunun içinden? Bence o. Hayatın sihirli lambası. Bak nasıl ses geliyor. İçinde biri de yok bakın. Evet. Yoksa biri mi var? Vidaları gevşiyor olabilir. Onunla alakası yok. Gülme sesi bundan geliyormuş. Ben de diyorum ki bu ses nereden geliyor? Ben de şey ya. Bak hala geliyor. Bunun susturma yeri de yok. Şu olabilir mi bak? Neresi? Şurada bir tane şey. Çok karanlık burası. Bakın arkadaşlar. Dışarısı. Hayır bu tabii. Aa, bir tane daha varmış. Bakın. Hem de 2 tane. Bunu da verdim. Bu sesler demek ki buradan geliyor. Çok enteresan bir durum. İlk defa ben böyle bir şeyle karşılaştım. Neden buradan ses geldiğini anlayamadım ama. Çok tuhaf. Gel asalım bunu. As bakalım çiviye oğlum. Ses şu an gitti. Elledik. Gitti. Hadi. Evet. Asıldı. Arkadaşlar sizin de köyünüzde böyle enteresan sesler geliyor mu? Bu gülme sesiydi değil mi? Çok değişik. Hadi çıkın çocuklar dışarıya. Evet. Demek ki lambadan geliyormuş. Ben de merak ettim nereden Ben de geliyor. şundan geliyor zannettim arkadaşlar. Nereden? Bunun içinden. Onun içinden gelmez. Niye gelsin? Bakın. Demek ki sesi bulduk çocuklar. Değil mi? Ömer, Elif var ya. Bunu kilitleyerek bir daha girmesin onun için. Evet. Kilitleyin bakalım. Bu şey neydi ya? Unuttum ben. Arkadaşlar sayfamıza abone olmayı da unutmayın bu arada. Gerçekten mi? Kapıyı kapat yavaş. Ses şu an durdu. Ama ne kadar çok ses geliyordu değil mi? Hı hı. Çok değişik. Sesi duydun. Hadi bakalım. Kapımızı da kapatalım. Sesler falan da gelmesin. Heh, tamam. O zaman arkadaşlarınıza hoşça kalın da diyelim. Videomuzu sonlandıralım. Hoşça kalın. Hoşça kalın Hoşça kalın. arkadaşlar.